permainan teman-teman. Lihat ini teman-teman. Wow, ada mobil polisi teman-teman. Wow, ada pesawat tempur teman-teman. Wow, ada MotoGP teman-teman. Wow, keren. Wow, lihat itu teman-teman. Ada mobil keren teman-teman. Wow, keren. Ada Salender teman-teman. Wow, ada truk teman-teman. Gak ada baknya teman-teman. Udah hilang kali ya. Wow, ada mobil truk besar teman-teman. Wow, lihat ini teman-teman. Keren. Wow, wow, ada mobil truk pasir teman-teman. Wow, ada lubang apa ini teman-teman? Wow, ini lubang pembuangan kali ya. Oke teman-teman. Wow, ini ada Ultraman teman-teman. Sepertinya raja istana ini adalah Ultraman teman-teman. Mereka pemiliknya teman-teman. Wow. Oke teman-teman, kita coba masuk ya teman-teman ya. Kita masuk dalam istananya teman-teman. Kita pakai mobil polisi aja teman-teman ya. Keren. Kita patroli di dalam teman-teman. Tuturut tuturut ngeng tuturut. Wow, ini mobil truk pasir teman-teman. Keren. Hehehe. Ini rumah siapa teman-teman? Wow, ini keren banget teman-teman. Wow, di sini banyak teman saya. Ada mobil truk pasir. Turut. Wow, keren. Wow, apa itu? Itu beruang teman-teman. Wow. Wow, halo beruang. Kamu ngapain di situ beruang? Wow, kamu lagi jagain istananya Bapak Ultraman ya? Hahaha. Wow, ini mobil off-road teman-teman. Oh teman-teman, kita pakai mobil off-road teman-teman ya. Kita parkir aja sini mobil polisinya. Oke teman-teman, kita jalan lagi teman-teman. Tapi kali ini kita pakai mobil off-road teman-teman. Wow, ada mobil beko teman-teman. Wow, keren. Wow, ini mobil apa teman-teman? Wah, ini mobil keren teman-teman. Lihat ini teman-teman. Wah, dia maju mundur teman-teman. Teman-teman, kita lihat ya teman-teman ya. Terus. Terus. Oh, kita bisa ngangkatnya teman-teman. Turut. Wow, kita ngangkatnya teman-teman. Wah, kita simpan di pembuangan sini aja ya. Turut. Wow, kita jatuhin teman-teman. Wow, satu teman-teman. Kita timbun aja teman-teman. Ya. Turut. Wow, ini lagi teman-teman. Turut. Mana caranya ini? Wow, lihat ini teman-teman. Kita angkat lagi ini teman-teman. Wow, kita jatuhin lagi dia di dalam ya teman-teman. Wow. Kalian saya timbun. Saya timbun mainannya teman-teman.
Ini lagi teman-teman, kita timbun lagi teman-teman. Oh no. Oke teman-teman, kita cari lagi teman-teman. Aku adalah penjaga istana pasir. Teman-teman, wah, ini kita ambil MotoGP teman-teman. Kalian ngapain di situ? Wah, kalian ngapain situ? Wah, oh, mereka kasih jatuh sama mobil keren ya. Hahaha. Udah, nanti kita kasih tahu mobil kerennya. Tolong kalian ya. Oke. Terus. Hai mobil keren. Kenapa kamu timbun mereka itu? Mereka adalah teman-teman saya mobil keren. Kenapa kamu menimbunnya? Ya, minta maaf MotoGP Valentino Rossi. Saya diperintahkan sama Ultraman, siapa yang mengganggu mereka harus ditimbun. Oh begitu. Oke, kalau begitu saya ke Ultraman dulu. Turut kita ke Ultraman, minta izin. Turut. Oh Ultraman, kenapa mereka ditimbun Ultraman? Tolong bebaskan mereka. Hahaha. Oh iya, kamu pergi kasih tahu saja mobil keren, bebaskan mereka. Tapi mereka jangan lagi mengacaukan istana saya. Oke. Turut. Halo mobil keren, halo. Tolong lepaskan mereka. Saya sudah minta izin sama Bapak Ultraman. Oke. Turut, kita lepaskan mereka. Turut, kita lepaskan mereka. Oke. Tolong mereka teman-teman. Wow. Angkat mereka teman-teman. Turut. Wow. Satu selamat teman-teman. Mobil tambangnya selamat. Terima kasih mobil keren. Kamu telah menyelamatkan kami. Terima kasih. Oke, kita jalan. Oke, kita parkir di sini. Oke, kita selamatkan lagi mobil off-road teman-teman. Oke, kita selamatkan lagi mobil off-road teman-teman. Wow, ini mobil off-roadnya. Halo mobil keren, terima kasih kamu telah menyelamatkan kami mobil keren. Oke, kita pergi di parkirannya kita. Wow, tinggal satu teman-teman. Ayo kita bantuin mobil truk tambangnya teman-teman. Sedikit lagi teman-teman. Ayo teman-teman. Wow, wah berat teman-teman. Wah, jatuh lagi teman-teman, berat. Berat teman-teman. Wah, oke teman-teman.
Oke teman-teman, berhasil teman-teman. Teman-teman, kita selamatin dia teman-teman. Terus oke teman-teman, kita ke tempat parkir lagi. Terima kasih mobil keren, kamu telah menyelamatkan kami. Hahaha. Oke teman-teman, mereka yang berhasil. Siapa lagi? Saya penguasanya istana pasir, Bapak Ultraman. Siapa yang mengacaukan tempat tinggal kami, saya akan kubur dia. Hahaha. Oke teman-teman, sambil kita bermain jangan lupa di subscribe ya teman-teman ya, biar teman-teman dapat video terbaru dari kami teman-teman. Oke teman-teman, sampai jumpa pada video selanjutnya teman-teman. Oke teman-teman.